Wel, I fi wedi bod yn gweithio gyda Menter Gorllewin Sir Gar dros yr cyfnod o gwbl o fisoedd diwetha yma. A fi wedi cytuno i gydweithio gyda nhw i wneud cyfres o fideos bach byr I chi o reseitiau bach syml i'r teulu, falle gallwch chi ddefnyddio gartre yn ystod y cyfnod anodd yma. A'r un gyntaf fi wedi penderfynu wneud yw fel peis bach, peis picnic I fi'n galw nhw. Falle gallen ni ddefnyddio'r gair quiche, ond lot o bobl ddim yn hoff o quiche, felly fi'n cadw draw o'r un hwnna, a fi'n galw nhw'n picnic neu peis picnic. Ac I ddechrau gyda, mae eisiau toes yno ni. Falle bod rhai o chi'n teimlo bach yn nerfus ynglyn â wneud toes, pastry hynny yw, ac felly fi jyst wedi dangos chi pwy mor rhwydd mae e. Os nagos gyda chi scales gartre, fi jyst wedi pwyso popeth mas fan hyn. Be sy'n eisiau arno chi yw 250 gram o flawd arferol plaen, a 125 o fenyn neu margarine, unrhyw beth chi'n defnyddio gartre. Ond jyst I ddangos I chi, fi wedi pwyso nhw mas, ond jyst I ddangos bod mor rhwydd mae e, os nagos gyda chi'r scales, mae eisiau 2 llond cwpan o flawd, a tua 1 cwpaned o fenyn. A fi wedi gymysgu hwnna, dorri fe lan yn rannau bach a'i gymysgu fe mewn. Rwy'ch chi'n gwneud hyn a'ch bysedd. Lot o bobl yn ofo wneud toes fel hyn, y pastry, oherwydd bod gyda nhw ddilo twym falle. Yr unig broblem gyda dilo twym yw bod e'n twymo'r menyn a bod y menyn yn toddi mewn i'r blawd. Dwi ddim cymaint hynny o broblem, ond mwyn wneud bethach yn haws, dwi'n defnyddio cillteth bach plastig fel hyn. Os oes un o'r rhain gyda chi adre, dyna beth yw pwrpas hwn. Chi jyst yn dorri fe trwy'r blawd a'r menyn fel hyn, tan bod y cyfan yn cael ei dorri yn ddarnau bach. A siwrne mae'r menyn wedi diflannu mewn i'r blawd, yn gwneud fel rhywbeth sy'n disgwyl debyg I briwsio'n bara. Sori, ni'n gwneud nhw'r sŵn. Fel yna. So mae'r menyn wedi diflannu mewn i'r blawd. Dwi wedyn yn mynd I ychwanegu digon o ddŵr I ddod fe at ei gilydd. So ychwanegwch tamed bach ar y tro, fel yna, dŵr o'r mewn iddo fe, pidwch I defnyddio dŵr twym, so beth na chi, bydd gyda chi toes hollol wahanol. So dŵr o'r, llwch chi ddod I ciwbiau ian a fe os ych chi moyn I wneud e'n o'r iawn. Weithiau fi'n defnyddio wy, a weithiau hefyd, fi'n gwneud tipyn o fes, yn drwy. Weithiau hefyd fi'n defnyddio llath, llath o'r oergell. Os ych chi'n gweld bod eisiau, tymed bach mwy, ychwanegwch mwy, mae'n well bod e tymed bach ar yr ochr glyb, na bod e ar yr ochr sych. Os ar yr ochr sych, fydd e'n anodd iawn I chi rolio fe mas. A dyna ni dod â'r cyfan at ei gilydd fel yna. Os odych chi'n ychwanegu gormod o ddŵr neu o lath, jyst dodwch tamed bach mwy o flawd nôl mewn. Pidwch â gorweithio fe, oherwydd bydd hwnna yn gwneud y toes yn galed, achos byddwch chi'n gweithio'r gluten. A dyna beth yw pwrpas yr pryd yma o gwbl yr reseip yma. So dyna ni yr toes. Dwi fi hwnna mas o'r ffordd. Mater wedyn, o ddod I tymed bach o flawd dros eich dilo chi, dewch â fe'n bentwr fel yna o does, to bach o flawd ar y rolbren, fel yna, a jyst I rolio fe mas. Nawr I rai o'n chi, fi'n gwybod chi'n hen gyfarwydd yn ei toes fel hyn, ond mae cymaint o bobl gartre ar hyn o bryd yn ceisio coginio a gweithio bwyd i'r teulu. Felly am y tro cyntaf erioed, maen nhw wedi bod yn gweithio bob dydd, yn dod gartre, a mae hwn yn rhywbeth dyn nhw ddim wedi wneud. Felly, mae'n flin dy fi os ydw e braidd yn syml, ond mae jyst yn egluro yr broses I bawb. Hefyd, wrth gwrs, mae hwn yn gyfnod da I chi ddechrau cael y plant I weithio gyda chi yn y gegin. Digon, neu tipyn mwy o amser gyda ni nawr adre, na sydd wedi bod eriod. Felly, cadwch y plant I helpu chi yn y gegin. Reit, siwrne mae hwnna wedi rolio mas. Be sy'n eisiau arna I nawr yw tin bach fel hyn. Mae gyda fi rhai sydd wedi gwneud yn barod fan hyn, a dwi wedi paratoi tin. Felly fi'n mynd I dynnu'r rhain mas, gyda chi weld rhain mewn muned, a fi'n mynd I ail ddefnyddio y tin. Mae hwn yn din mowr, fel gwelwch chi, mae rhain yn feddwl o faint, ond gallwch chi ddefnyddio un arferol ar gyfer wneud y piciau bach. So dyna ni din gwag. A un peth arall I ddangos I chi, os ych chi yn wneud rhain fel hyn, yn rhai bach, gallwch chi wneud yn I mowr gyda llaw, ond os chi'n wneud rhai bach, gofalwch bod yr torrwr gyda chi sy'n tipyn mwy o faint na top y twll, gan bod e'n suddo mewn, a beth dyn ni ddim yn moyn yw bod dim digon o ymyl i'r toes, a wedyn bod y llenwad yn cwmpo mas. Yn ofalus wedyn, jyst gellwng hwnna I gwmpo mewn i'r tin. Hwnt yn mynd bach yn styc. Does dim eisiau iro'r tin os bydd cymaint o fraster mewn yn y toes. So dyna ni hwnna. Yn ofalus iawn.
gydwch chi dod i'ch bysedd trwy ddefech waith, achos byddwn ni'n dod i llath ag wy mewn yn y funud, ac os oes twll yn gwylod, bydd y cyfan yn cwmpo mas. Okay? So, dyna ni mewn fel yna. Hwna yw'r un mwyaf sydd gyda fi. Petai mwy o faint gyda fi, byddwn ni wedi defnyddio un mwy. Ond dyna'r gorau gallai wneud fan hyn hefyd. Okay? Dyna ni. Dod ni hwn mas o'r ffordd. Allwn ni ail-rolio hwnna i wneud mwy nes mlaen. Okay? Reit, so dyna hwnna mas o'r ffordd. Reit, i symud mlaen, so chi'n ddiloi, tymud bach yma. Symud mlaen at y llenwad. Beth dwi'n mynd i ddefnyddio yw llond cwpaned o lath, okay? Unrhyw lath sydd â chi, sy'n gwahaniaeth pa un. Llwch chi hyd yn oed mynd hanner gyda hifen dwbl gyda llaw. So, beth sydd gyda fi fan hyn yw 250 ml, gallech chi ddod i 120 neu 125 o hifen dwbl ac o lath, a wedyn 2 wy cyfan. Okay, so dyna 1, a dyna 2. A wedyn cymysgu'r cyfan at ei gilydd fel hyn. Dwi'n eich wneud yn bach bybyr gwyn. Fi'n defnyddio pybyr gwyn gan bod e'n diflannu mewn i'r cymysgedd. Os chi'n defnyddio pybyr du, chi'n gweld y specs bach tywydd yna. A wedyn cymryd bach o haler i roi glas. A wedyn, siwrne mae'r cyfan wedi cymysgu, dod i'r cyfan wedyn mewn i jwg, mae'n gwneud bywyd tipyn yn haws nes mlaen. Okay? Reit, so mewn i'r rhain o ten, mewn i'r pais bach yma. Mae dyfu amrywiaeth o bethach. Os ych chi yn moyn enw frecwast, a bod chi'n hoff o selsig, sausage a bacwn, llwn ni ddod i bach o bacwn a sausage wedi coginio. Okay? Alla 2 fel yna. Neu hefyd mae gyda fi, mae rhain ar ôl ers brecwast, swper neithwr, glymogen sausages yw'r rhain, so selsig wedi gwneud mas o gaws, so mae gyda ni rhai llysieuwyr yn y tŷ, felly fe ddod ni rhai selsig glymogen, fanna glymogen sausage. Cennin wedi ffrio, okay, neu gwynwnsyn arferol y tro, neu hyd yn oed shibwns, spring onions, okay, yn iawn hefyd, mewn a rheina fel yna. Madarch fan hyn, lle ni chwnegu madarch, papur, papur coch, unrhyw papur chi moyn. A wedyn, just allwys, y cymysgedd o wy a llath dros y top. Byddwch yn ofalus, trio pido cael ei orlenwi a dros yr ochrau, oherwydd siwrne mynd dros yr ochr mae'n stico'r pei i'r tin. Okay? Wedyn, falle, ti'n mynd bach fwy o bybyr, dwi'n hoff o bybyr, dros y top fel yna. A wedyn, i orffen off, bach o gaws, just i roi blas cawslid iddyn nhw fel yna. Okay? A mae hynna'n mynd i'r ffwrn 180 am tua 25 munud. Okay? Byddwch yn ofalus wrth glido fe i'r ffwrn, achos wrth gwrs tod i chi'n moyn y llath na i gwmpo dros yr ochrau. Okay? So ddod yn yr hynna mas o'r ffordd, a nawr da fi mlaen ar rhaid dwi wedi wneud yn hynt. A credwch chi fi, mae teulu nawr sy'n cael cynno heddi, achos maen nhw wedi gweld fi cwcan rhywun bore yma, a maen nhw'n wyddus iawn i bwyta. Felly dyna ni'r rhai bach. Madarch gyda fi mewn fyna, a cyfuniad llwyr o wahanol llenwadau. Defnyddiwch beth sydd gyda chi yn yr oergell. Sy'n eisiau mynd mas i brynu rhagor, defnyddiwch beth sydd gyda chi'n gwylod y ffridge. Okay? Yr un topping, yr un pastry, ond llwch chi amrywio beth sydd yn nhw. Llwch chi hyd yn oed enw felys ych chi moyn. Jyst ychwanegwch bach o siwgr i'r cymysgedd wy a llath er mwyn wneud yr custard tars bach neistel fan gyn ar wneud blwyddyn ôl. Gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth. Jyst syniadau bach cloi i chi ar gyfer brecwast, cino neu swper. Gweinwch rhain gyda bach o salad, bach o coleslaw, neu jyst bitwch nhw straight fel hyn. Okay? Diolch yn fawr. Byddai nôl rhywbryd cyn hir gyda rhywbeth bach arall i chi. Diolch yn fawr.